Bonjour hei bei Miersch TV. De Kürbis erëm méi populär maachen, dat ass d'Haaptursaach firwat dass sech uganks den 2000er Joren d'Kürbisfrënn vun Biereng gegrënnt hunn. Déi Kürbisfrënn haten ausganks September elo schonn hiert siwwenzingt Kürbisfest organiséiert. Dat Fest, dat dauert zwee Deeg, mee d'Aarbecht vum Veräin, déi fänkt awer vill éischter, jo am Fong geholl schonn direkt nom Kürbisfest erëm un. Si fänken am Wanter schonn un ze plangen, da ginn am Mäerz, Abrëll D'Some bestallt an dann ginn déi geliwwert an dann maache mir déi schéi per Hand an de Buedem. Mir zillen se alles, dat heescht all déi Kürbissen déi een an eiser Hal hei ka kafen, déi si selwer gezillt. Ronderëm de Kürbis hu mer Produiten déi mer hei national mat verschiddene Produzenten da maachen. Mir hunn awer och ee Produzent aus Éisterräich deen eis do hëlleft, well deen do wierklech ganz gutt dran ass a wierklech Expert ass. Kürbisse vun alle Gréissten, Formen a Faarwen stinn also natierlech am Mëttelpunkt vun dësem Fest. Si begeeschteren Grouss a Kleng, zemools wou een sou vill verschidde Saachen domadder maache kann. Majo, zum Deel ass et fir ze dekoréieren, zum Deel fir ze kachen, fir z'iessen, fir Zopp draus ze maachen an zum Deel ass et och fir mam Kand e Kürbis ze molen an e Kürbis auszestiechen. Wir kommen aus Bulgarien und sowas haben wir nicht. Ich baue selber im Garten Kürbisse an und mache Gelee, wie Schnitzel einpanieren, Gemüse, Kürbisgemüse. Der Kürbis ist sehr leicht zu verarbeiten in der Küche, ja, ja. Die Suppen sind ja, das habe ich vergessen, ich bin ein bisschen nervös jetzt, die Suppen sind sehr gut vom Hokkaido. Nur Hokkaido-Suppen mache ich, ja. Ma vill fir Deko an eben als Zopp, well déi ëmmer gutt sinn. D'Kürbissen hei vu Miersch, déi kache mer an. Muss en se just schielen, kleng schneiden an dann akachen. Vill Kürbissen also, mee dat ass awer nach laang net alles. D'Kürbisfest huet mat engem grousse Maart nach vill méi ze bidden. Mir sinn de Grupp Aba da Capoeira vu Miersch. Mir maache Capoeira. Capoeira ass eng Kampfsportaart, wat aus Brasilie kënnt. Ech, mäin Numm ass Leticia. An der Capoeira heeschen ech Instrutora Pernas a mäi Mann ass den Instrutor Genipapo. Maja, dat ass well Capoeira ass e Sport, wat aus den Zäite vun de Sklave kënnt. An deemools konnten d'Sklaven keng Capoeira maachen, dat war verbueden. An fir dat een déi Leit net erkennt, huet een dann hinnen esou e Spëtznumm ginn. Sonndes am Nomëtten dann den Héichpunkt fir d'Ziichter. Ween huet dee schwéierste Kürbis? Sinn lo zënter 15 Joer datt ech déi Kürbis, Risekürbis Fest do kommentéieren an da liest ee jo alt driwwer an fënnt een ëmmer eppes Neis fir de Leit dann ze zielen. Mee wat esou spannend ass fir Risekürbissen ze zillen, dat ass, d'Resultat ass tatsächlech ongewëss. Mir hunn dëst Joer live erlieft, datt een deen fir d'éischt Kéier derbäi war, hei de schwéierste Kürbis ofgeliwwert huet. E krut de Som awer vun engem, deen d'lescht Joer hei dee schwéierste Kürbissen hat. An ech mengen, et ass eng Gerot, fir d'Kürbissen ze zillen, et ass mat der Natur schaffen. D'Natur ass net ëmmer berechenbar. D'Natur hat et awer gutt gemengt mam Gewënner, déi éischte Kéier derbäi a ganz uewen um Podium. Majo, ech hunn deen Kär do geschenkt kritt an ech hu mer geduecht, jo, ouni all Ambitiounen, he, planz dee mol un, vläicht gëtt dat eng léif Planz, vläicht gëtt dat och e grousse Kürbis. Ech hunn awer elo kengeswees mat deem hei Resultat gerechent. Ech freeë mech awer elo, dass grad, wéi soll ech soen, dass dat esou en Zoufall do ass, dass aus deem. Kär do lo de Siegerkürbis ginn ass an dass ech den éischte Präis lo kritt hunn. Iwwerhaapt, wësst Dir ob de Kürbis e Geméis oder en Uebst ass? Ah, dat ass eng grouss Fro. Et ass eng, botanesch gesinn, eine Beere op Däitsch. Dat heescht, et huet een eng haart Haut, Fleesch bannendran an am Fleesch agebett ass de Som. Dat wat mir eng Äerdbier nennen, dat ass u sech keng Bier, dat ass éischter eng Fruucht wou Nëss ronderëm sinn. An et kann ee se consomméieren als Geméis, et kann ee se awer och séiss iessen, et kann ee se séiss-sauer amaachen, et kann ee Gebeess maachen. Also et ass eng villsäitegt Nahrungsmëttel. D'Haaptsaach gutt fir z'iessen oder schéin als Deko. D'Kürbisfest zu Biereng war alt erëm e flotte Succès a vläicht sidd dir jo d'nächst Joer de gléckleche Gewënner. Probéiert mol! Fraen an der Police, dat ass haut ganz normal. Viru 40 Joer war et dat awer guer net, wëll réischt 1979 sinn déi éischt Fraen bei d'Police komm. An deem Kontext ass den Ament eng Ausstellung am Kulturhaus zu Miersch ze gesinn a fir de Vernissage waren natierlech och eng Partie vun den éischte Polizistinne komm. Den 23 Abrëll 1979 stoungen dës an aner jonk Dammen, 20 am Ganzen, zu Dikrech um Härebierg. Si ware prett fir an d'Police, hiert Ëmfeld net onbedéngt. D'Reaktioune ware ganz ënnerschiddlech. Um Härebierg ware se guer net sou begeeschtert, do huet et geheescht, Gitt hannert Är Kach dëppen. D'Leit op der Strooss hunn ënnerschiddlech reagéiert, wou mer bis am Stage waren. An d'Elteren, jo, deels, deels. Do war, et gouf virdru keng Fraen an der Police, et gouf virdrun virun allem keng Fraen, déi eng Waff gedroen hunn oder esou. Dat heescht, dat Bild, dat war du schonn e bëssen ongewinnt awer. D'Viviane Eschenauer huet iwwerhaapt net missen iwwerleeën, wéi d'Police fir Fraen opgaangen ass. Ech wollt ëmmer Polizistin ginn. Ech hu scho mat 4 Joer gesot, wann ech grouss sinn, ginn ech Polizist. Dann hunn d'Leit mech ausgelaacht, well et dat einfach net gouf. A wou ech héieren hunn, datt d'Police géing Meedercher huelen, hunn ech mech direkt gemellt. An der Expo am Kulturhaus kann een ënnert anerem Material vun der Police, Gefierer, Fotoen an Uniforme gesinn. Dat do, dat war mäin Drillesch, deen ech um Härebierg unhat, wou mer esou Saache gemaach hunn, wéi wat der hei hannendru gesitt. Dat heescht, do ware mer wierklech ugedoe wéi Zaldoten, obschonn datt mer net an der Arméi waren, mee Stagiaire vun der Police. Déi Polizistinne vun deemools waren u sech och Virkämpferinne fir d'Gläichstellung. Et brauch ëmmer e wéinstens e Grapp voll Leit, déi de Courage hunn, et duerchzezéien, déi Courage hunn ze kämpfen, sech net ënnerzekréien. Dir hutt et gemaach natierlech fir Iech selwer, mee Dir hutt et och gemaach fir déi nokommend Generatiounen. Wann Dir net gewiescht wäert, wéisste mer och net, wéi et haut ausgaange wär. Dofir och do mengen ech e grousse Merci, an dat kann ech wéinstens vu menger Generatioun un Iech weiderginn a soen, Gutt, dass Der gekämpft hutt, Gutt, datt Der dat gemaach hutt. Där sidd do schonn, jo, wéi soll ech soen, Pionéierinne gewiescht. Dat soll een net direkt soen, datt elo d'Fraenpolice besser gemaach huet. Ech mengen, dat wär net richteg. Mee wat een awer ka soen, et ass anescht ginn. Et war am Wandel vun der Zäit, am Geescht vun der Zäit, datt och d'Police sech opgemaach huet, wéi och aner Strukturen, well, an dat gesi mer jo och am Alldag erëm, Dat Bescht ass nach ëmmer Fraen a Männer zesummen op Aenhéicht, déi sech zesummen engagéieren, déi zesumme schaffen. An ech mengen, dat soll och dat Leitmotiv sinn, wou mer eis weider an der Gesellschaft sollen développéieren, wou mer sollen drop hischaffen. Dir hutt elo scho gesot, dass mer net ganz do ukomm sinn. Deem ass natierlech zouzestëmmen. Trotzdem, ech mengen, haut solle mer an Erënnerung behalen, dass et eben deemools déi Virkämpferinne gi sinn an dass et haut eng Selbstverständlechkeet ass, dass Fraen an der Police sinn. Déi Virkämpferinnen haten am Ufank awer och zum Beispill mat hirem Outfit ze kämpfen, dee sollt zum Deel iwwerdriwwen weiblech sinn. Jo, dat heiten, dat ass eis Ausgehuniform, déi mer haten tëschent 1979 an 1982. Do hate se dann déi gutt Idee fir eis esou eng formidabel Posch ze ginn, well do hate mer dann d'Waff dra fir dass net ze vill sollt opfalen, dass mer och eng Waff hätten, well mir ware jo Polizistinnen, mir ware jo net Sekretärinnen an der Police. An déi Posch, déi war, déi huet net laang iwwerlieft, well dat war einfach onméiglech ëmmer déi Posch do ze droen. D'Leit hu sech alleguerten eng Knupp gelaacht, wa se eis gesinn hunn op engem Fussballsmatch Uerdnungsdingscht maache mat enger Posch op der Schëller. Jo, mer haten och zum Beispill esou Diskussiounen iwwer Schung, wéi eng Schung dass en d'Damme sollen undon. Do hunn dann déi Hären diskutéiert, dass den Talon vum Schung awer mindestens 5 Zantimeter misst héich sinn, well eréischt vun deeër Héicht un géing d'Been vun de Frae richteg gutt ausgesinn. Mir hunn awer och vun deeër Saach net vill gehalen, well fir an engem Talonsschung engem Raiber, engem Déif nozelafen, dat ass och net esou dat. De Start war also net esou einfach, mee et huet sech villes verännert. Jo, ech géing soen, et hätt sech immens vill geännert, well am Ufank hu mir pro Mount 4.000 Frang manner verdéngt wéi d'Jongen, déi an deem selwechte Cours ware wéi mär, wat ganz schlëmm war, ouni Begrënnung. Do si mer haut awer ewech. Deemools hu mer och alleguerten op der Schicht ugefaangen, respektiv op engem Kommissariat normal geschafft. Haut gëtt et awer Gott sei Dank Meedecher an allen Servicer an der Police. Do si mer well drun, souguer an de Spezialunitéiten an an der Hondsstaffel. An dat ass eppes, wat ech perséinlech immens gutt fannen. Eng ganz gelongen Expo an um Vernissage hunn och nach Fraen aus der Police vun deemools a vun haut an engem flotten Interview mam Direkter vum Kulturhaus iwwer d'Entwécklung an der Police diskutéiert. An och d'Gemeng ass houfreg, datt d'Police esou dacks zu Miersch Statioun mécht. D'Police hat elo eréischt am Juni, Juli eng Ausstellung och hei am Kulturhaus, déi relativ gutt besicht ginn ass duerch Mouvementer, déi hei am Haus waren, huet all Mënsch dat héich gelueft. Nit kuerz méi spéit drop hat mer de Policesdag och nach hei. Schrecklech waarmt Wieder, mir haten och vill Leit, awer et konnt ee se net zielen, well si koumen an si goungen, well et war einfach en immens waarmen Dag. A lo schonn déi drëtt Manifestatioun fir dëst Joer. Fraen an der Police, dat ass also haut eng Normalitéit an dat ass gutt esou. Sangen, dat ass eppes fir Jonk an Al, an een deen eng Kéier an enger Chorale war, dee kann nëmme ganz schwéier domadder ophalen. Dacks muss een deen Hobby awer leider opginn, wann een an d'Altersheim kënnt. Et gëtt op jidde Fall méi schwéier fir an d'Prouwen ze goen. Dofir ass et flott, wann d'Prouwen dann ganz einfach an d'Altersheim kommen, sou wéi dat bei der Chorale Do Re Mi Blannenheem de Fall ass, an déi huet elo kierzlech mat engem ganz flotte Concert hiren zweete Gebuertsdag gefeiert. Eis Chorale, déi gëtt et elo zënter zwee Joer, well do war eng Handvoll Bewunner, déi op de, um éischte Stack war dat, déi hunn do dann de Weekend schonn ëmmer lëschteg Lidder zesumme gesongen, well se Freed um Sangen haten. An du bemol ass d'Idee opkomm, effektiv kënnte mer dat am méi grousse Stil maachen, da kënnte mer nach Leit froen, dass vläicht, et si jo vill Leit, déi gäre sangen, well Musek mécht jo Freed, Musek mécht Erënnerungen an bon, et ass natierlech am Altersheim da schwiereg, och wann ee fréier Musek gemaach huet an an enger Chorale war, fir dann aus dem Haus eraus bei Prouwen deelzehuelen. Dofir war d'Iddi eigentlech ganz flott, fir hei dann eng Chorale hausintern ze maachen. Da kënnen dann all d'Leit awer nach déi Freed, déi se un der Musek haten, weidermaachen. An déi Bewunner sinn tëschent 75 a méi wéi 90 Joer al. An do brénge mer dat trotz deenen zerkraazte Stëmme, wéi mer dat dann esou soen, brénge mer dat fäerdeg awer eppes wierklech Anständiges de Leit ze presentéieren. An dat mécht de Leit. wierklech, wierklech vill Freed, well et si vill Leit, déi froe mech dann, So, wéini ass dann erëm eng Kéier Prouf? Den Här Mootz, dat ass e Pianist, an ech, mir zwéi sichen an éischter Linn emol e Programm zesummen, dee fir déi Zäit, deen Zäitpunkt passt, wou mer de Concert wëlle maachen. An da ginn ech mech dann un d'Aarbecht. Dann sichen ech d'Nouten, muss ech schreiwen, well et ass jo näischt esou do, da muss ech d'Noute schreiwen an dann och d'Texter an déi Texter muss ech méi grouss schreiwen, well dat jo al Leit sinn, déi zum Deel ganz schlecht gesinn. Mee egal, dat mécht mir Spaass an de Leit mécht et och Spaass. Dat ass dat wat zielt. De Monni Dokter verschreift dir Pëllen, rout, gréng a blo, déi hëllefe géint de Rheuma, mee lo hues de du Mo. Do kriss de dann sou latzege Bräi an du setz dee fei propper an de Schiäffchen derbäi. Sou hues de ëmmer alles zur Hand. An der Apdikt gëss de lues a lues bekannt. Als gudde Client gëss de ganz frëndlech zerwéiert a kriss du deng Tiitchen, bass de schonn hallef kuréiert. Mee well den Apdikter an den Dokter och musse liewen, gees de an engem Mount zréck, well du wëlls dach beileiwe net stierwen. D'Leit hunn immens vill Freed a Spaass beim Sangen. An déi, déi et elo hei live erliewen, do seet een, datt den Alter guer keng Grenze kennt beim Sangen. Jo, ech dirigéiere e bëssen déi Chorale. Dat huet sech esou erginn als klenge Projet, deen hei ugefaangen huet. Huet jo ee misse starten an jo, do war ech dobäi. E Concert, e Bal, en Theater, eng Manifestatioun, Dir wësst et, Dir kënnt déi ganz gären hei annoncéieren. Den Agenda also hei op Miersch TV an wann Dir eng Manifestatioun hutt, dann zéckt net an schéckt eis déi wann ech glift am beschten de Flyer per E-Mail eran A mir huelen dat dann gratis op dëser Plaz mat. Den 18 Oktober sinn déi bekannt Haderlumpen an der Hal Iewischt zu Biereng. An dat sollt der net verpassen, wëll et dierft eng vun de leschte Geleeënheeten, op jiddefalls mol zu Lëtzebuerg sinn, fir dës éisterräichesch Museksgrupp ze gesinn. 2020, do halen se nämlech op. Organiséiert ass dës Party vun den Duerfsiechter vun Miesdref, Pëtten an Essen. De 26 Oktober gëtt d'Energiezentral zu Miersch offiziell ageweit. Vu moies hallwer 12 un ass d'Porte ouverte an am Nomëtteg sinn dann och Visite guidéeën an et ass och en Foodtruck op der Plaz. Weider Informatiounen zu dëser Porte ouverte fannt der op mersch.lu. An dat war et fir Miersch TV vun dësem 15 Oktober 2019. Ech hoffen, mir gesinn eis deemnächst eng Kéier op enger vun deene villen flotten Manifestatiounen an der Mierscher Gemeng. Fir haut mol villmols Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.